secebis sudut dunia ciptaan ilahi, ada sebuah taman syurga dunia yang dijaga rapi oleh penjaganya. Di sini, taman ini dilimpahi dengan sebatang sungai yang cantik dan rimbunan pokok-pokok yang redup. Terletak tidak jauh dari Pekan Batangkali, suasana taman ini seolah seperti masuk ke dimensi dunia yang lain. Hai, selamat datang ke STER Hulu Tamu Eco Resort. Ayuh, tonton video ini sehingga habis. Kami akan bawakan anda semua merasai sebuah anugerah hebat ciptaan ilahi. Okey geng, Assalamualaikum. Jumpa kita lagi. Kali ni episod kelima, family camping. Esok kita akan pergi ke campsite Hulu Tamu Eco Resort dekat Batangkali. So first time untuk kita camping kat sana. Hari ni kita nak loading barang-barang semua dalam kereta. Okey geng, ni barang-barang yang aku akan bawa besok. Okey. So tak banyak pun, ni first time lah kita orang pergi camping 3 hari 2 malam. So tengok, ini je barang-barang yang aku ada besok. So aku bawa. So aku bawa kebanyakan ni barang-barang daripada Black Dog lah. So jom kita start loading barang-barang dalam kereta. Not to stare, stay by the firelight, don't go anywhere. Okey kan, kita baru je lepas loading barang dalam kereta. So inilah keadaan dalam kereta aku lah. So penuh satu bonet. Okey, ni belum barang makan kering, makan basah lagi kan. Jumpa besok. Mungkin besok kita akan gerak dalam seawal pukul 8 ke pukul 9 kan, sebab CEO dah bagi green light untuk check-in awal besok dalam pukul 10. Okey, kita jumpa besok. Okey, check it out. Okey, selamat pagi. Masukkan barang-barang basah dalam kita punya ni icebox. Down an older road, boots kick dust off a heavy load. Found a clearing where the tall pines sway. Selamat pagi. Assalamualaikum geng. So hari ni kita akan gerak pergi ke Hulu Tamu. Alright. So sekarang dah pukul 8.30. Sekejap lagi kita akan gerak.
Kali ni aku akan camping dengan Fitri dan Haziq lah, sekeluarga. Tapi diorang gerak lambat sikit, so aku gerak dulu. So, jumpa kat sana. Check it out. Coffee in a chip wine cup, backpack by the screen door up. You laugh, say, did you pack enough? I just shrug, grab the keys. Gravel pops underneath these tires, mailbox shrinking in the mirror. Maple trees become a line of wires, then just hills and country breeze. From the porch to the pines we roll, little house fading, bigger sky grows. 200 meter. Letting go, windows down, your hand in mine. From the porch to the pines we go, chasing smoke and starry nights slow. Every turn a story we'll know, from our house to the campsite. Cooler rattling in the backseat, old boots tapping to the dash beat. Sun sneaks through your rolled up sleeve, painting freckles gold on your skin. Roadside stand, grab a bag of peaches, dust trail in the rear view reaches. You lean in, kiss me at the red light, say this is how it should have always been. From the porch to the pines we roll, little house fading, bigger sky grows. Every mile's a sigh, letting go, windows down, your hand in mine. From the porch to the pines we go. You left your coffee half full on my stove, your name in the steam. Okay guys, kita dah sampai ke campsite Hulu Tamu Eco Resort. Okay, so sekarang ni dalam pukul 10 pagi. So kita tengok tapak dulu. Okay, tapak kita 1 dan 2. So 1 dan 2 ni tapak dia 12 darab 5 meter lebih kurang. So besar lah tapak dia. So tapak kita daripada sini lah, daripada sini sampai ke sana yang pokok tu, kita ada 2 park point, 1 dan 2 plug point. So kali ni kita nak pasang 3 kemah kat sini lah. So muat lah kot ni. Tapak 1 dan 2 ni memang depan sungai lah. So jom kita unload barang dan kita start set up kemah. Alright, check it out. Pulled off where the gravel meets that tall grass line. Sun sinking like a lantern at the edge of time. He tossed me the stakes, said, baby, you hold tight. We laughed at the tangled canvas in the orange of the light. Set up the tent, stake down the corner, spread out the years we ain't lived yet. Tie every rope, pull every board, or make us a home we won't forget. If this old world comes crashing in, we'll be just fine inside this thin little house of cloth and sand. Just you and me. Panas ceng-ceng. Your hair up in a ball cap, boots kicked off in the dust. We argued over directions till it was just us. You tripped on the zipper, fell right into my chest. Said, guess I'm not a builder, but this feels like the best.
stake down the corner, spread out the years we ain't lived yet. Tie every rope, pull every boulder, make us a home we won't forget. If this whole world comes crashing in, we'll be just fine inside this thin little house of cloth and sand. Just you and me, setting up the tent. Stars blink awake, crickets start to sing. You whisper in the half dark. Pakai yang tu? Boleh? Boleh. Ada balik. Ni. Tahu. Ni. Nah. Oh, nak jap. Leave the door half open, let the night wind in. And I think right then, if every storm gets spent on nights like this, I'll die content. Set up the tent, stake down the corner, spread out the years we ain't lived yet. Tie every rope, pull every boulder, make us a home we won't forget. If this whole world comes crashing in, we'll be just fine inside this thin little house of cloth and sand. Just you and me, you're just you and me, setting up the tent. Pulled off where the gravel meets that tall grass line. Sun sinking like a lantern at the edge of time. Tossed me the stakes, said, baby, you hold tight. We laughed at the tangled canvas in the orange of the light. Set up the tent, stake down the corner, spread out the years we ain't lived yet. Tie every rope, pull every boulder, make us a home we won't forget. If this old world comes crashing in, we'll be just fine inside this thing little house of cloth and sand. Just you and me, setting up the tent. Your hair up in a ball cap, boots kicked off in the dust. We argued over directions till it was just us. You tripped on the zipper, fell right into my chest. Said, guess I'm not a builder, but this feels like the best. Set up a tent, stake down the corner, spread out the years we ain't lived yet. Tie every rope, pull every boulder, make us a home we won't forget. If this old world comes crashing in, we'll be just fine inside this thing. Okay guys, kita dah siap set up kemah. Apa-apa lah, boleh tahan kat cuaca hari ni. So panas lit-lit, tapi saya baik ada tempat redup macam ni. Takat ni so far okay. So sekarang ni kita nak pergi mandi sungai sekejap, nak sejukkan badan. Okay, jom. Okey, jom kita mandi sungai. Kejap bang, abang kejap. Tunggu. Tunggu ya. Jangan keluar dulu. Over the wall from the sun. Cool splash on my ankle.
day's work already done. We're just swimming in the river, letting time roll by. Laugh lines growing deeper as the clouds slide across the sky. If this is all we ever get, I think we'll be all just swimming Kita mandi? Sungai. slow and happy in the night. You float on your back, head over eyes. I drift in a circle, counting dragonflies. We're just swimming in the river, letting time roll by. Laugh lines growing deeper as the clouds slide across the sky. If this is all we ever get, I think we'll be alright. Just swimming in the river, slow and happy in the light. Okay, ni sungai dia. Ni betul-betul dekat sebelah depan kemah tu. Okay, so senang lah. So turun dia, kita mandi sungai. Dalam juga lah sungai dia. Dalam paras pinggang juga lah sungai dia belah sini. Tapi belah ni dia kata cetek sikit. So nanti kita review belah ni juga sungai. Okay, jom kita mandi sungai. Okay guys, kita baru tadi kita dah chill-chill kejap mandi sungai. Tapak aku ni yang paling tepi lah. Tapak nombor 1 ni, nombor 2, 1 dengan 2 ni yang dah paling tepi. So sedikit privacy lah bagi aku tapak dia kan. So last ni, lepas tu air sungai dia pun best. Dalam juga, paras pinggang. Okay, so depan aku punya tapak ni, aku tunjuk tapak aku. Okay, depan aku punya kemah ni kemah aku sini. So depan ni ada toilet, dekat dengan toilet. Lepas tu ada sinki untuk basuh pinggan semua. Sini ada toilet untuk mandi, untuk buang air besar semua di sini lah. Dan sini ada surau. Dekat sini aku tunjuk surau dia. So kat sini surau lah, open lah surau dia. So tapak aku memang dekat dengan tempat ni lah. Kalau tandas dia okey, bersih. Bagi aku okey lah. Bagi aku, fasiliti kat sini memang okey. Toilet, sinki, surau, semua bersih. Lepas tu dia ada sediakan troli untuk kita angkat barang lah, kepada siapa yang tak ada wagon kan. Vending machine air pun ada kat sini. Pelampung pun disewa kat sini lah, siapa yang nak main tubing. Bagi aku yang penting parking memang mudah, memang disediakan kat sini. Selesa lah untuk kita parking kereta kan. Dia pasang itu ke? Dia pasang kita ada jaring lah. Nak pakai lighter ni. Dan dapur dia. Oh gitu aja. Oh boleh. Ini selek kira bila bawa ke? Bila bawa. Tidur ke 4 pagi kat ni dah. Aku pergi mana nak sempat kira lepas tak? Tak lepas. Kereta aku tak boleh lah. Belakang budak pun bayar dulu ke belakang. Siapa yang datang orang? Malam ni kami plan nak buat campfire saja, lepak-lepakan malam.
Steam from the mud, cold on my hands, ash in the fire ring, glowing like brands. Zip on the Ada. tent, birds Bangun ke? start to talk. Kita dah bangun. Boot prints in dew on the pine needle wall. Yep. Sun climbing up on the river, taking its unhurried time. If this is all that I'm getting, I'm more than good. Morning here in the timber, coffee smoke over the pines, pan full of eggs, crack hissing fried, dog chasing shadows of hawks in the sky, creek saying something soft over stone. Malam pertama kat sini, Cik Ya masak char kway teow. Saja nak cuba masakan lain daripada lain kan. Asyik masak yang sama je masa camping. So kita try char kway teow. Okey juga, sedap. Cuma bahan-bahan dia kami belilah yang segera, senang kan nak masak. So memang kali ni kami tak bawa nasi lah. Kami just bawa masakan yang senang-senang untuk masak je. Folding map on the dashboard, cool air Baru. pine smoke hard in my sweater, mugs of coffee making steam, blueprint stamped in Boleh esok tempat. Kemah aku dekat. Jadi mana pisang lah. Oh ni ada supaya ni. Tak boleh okok kan? Cepat. Pot flavor dah memang punya. Ada ni. Memang tak kaya lah. Memang muat kalau masuk dom. Ya. Kalau lah buat pun muat ya. Terus tak ni buat. Kita tak boleh dom lah. Dom tak ada. Kena 1-2, 1-2. Memang Ada memang mengadap ah. socks drying up on a branch, marshmallow stuck. Mana ikan? Apa? Apa lah? Ha? Itu apa? Mana kelapa? Tu ada kelapa. Nak? Tu ada kolam. Ada kolam tu. Ada 2 kolam. Tapi itu. Hmm? Hebat ada ikan. Ada ikan jom tengok. Macam mana pergi ayam? Tak cakap. Tengok ayam. Jangan kejar. Tak boleh kejar. Apa? Ha? Dalam apa? Jangan kejar ayam tu. Nanti ayam tu lari. Tu ayam Belanda. Itu. Ha. Ni ada apa tu kat sini dalam tu? Pergi tengok. Balik. Dia tengok burung. Burung tu burung apa? Buat. Burung merak. Itu. Itu ada warna tu. Aku tak tahu. Kau tahu burung warna tu burung merak lah. Tapi hai. Ha? Yang tu dia bilai. Apa? Dia orang. Gigit orang? Hmm. Tak ada lah. Tak gigit orang pun. Aduh. Mana ikan sini dengan ikan magi ikan mungkin. Pagi lah kakak.
Apa? Dah jom balik. Jom balik kita mandi sungai pula lepas ni. Pergi mana? Kita dah camping kan ni. Kita pergi sarapan dulu. Jom kita pergi breakfast dulu dan kita mandi sungai. Okay guys, selamat pagi. Assalamualaikum. Hari kedua di Hulu Tamu Eco Resort. Kita bercamping kat sini. Okay. Alright, so far hari pertama okay, best. Puas mandi sungai. And then malam tadi pun tak adalah sejuk sangat. Kita tidur lena. Okay. So hari ni pagi kita bangun 6.30 tadi. Kita nak tengok sunrise. Lepas tu kita jalan-jalan kejap sekitar dusun. So tengok hari ni kita nak buat apa. So sekarang ni kita dah pergi breakfast dulu. And then kita check it out kita apa nak buat hari ni. Okay guys, stay tune. Selamat kita baju. Steam from the mud, cold on my Nasi goreng. ash in the firing, glowing like rain. Zip on the tin, birds start to talk. Boot prints in dew on the pine needle wall. Slow morning here in the timber, coffee smoke over the pines, sun climbing up on the river, taking its unheard time. If this is all that I'm giving, I'm more than doing fine. Slow morning here in the timber, coffee smoke over the pine. Pan full of eggs, crack hissing fries, dog chasing shadows of hawks in the sky. Creek saying something soft over stone. World feels wide open and I'm not on my phone. Slow morning here in the timber, coffee smoke over the pines, sun climbing up on the river, taking Dia pun bilang kan? Macam kan? this is all that I'm giving. I'm more than doing fine. Slow morning here in the timber, coffee smoke over the pines. Masuk pula pelaba. Kita bagi air sungai. Baba. Hai. Selamat datang ke STER. Hulu Tamu Eco Resort. Hello. Cantik juga ni. Sebab dia ni macam tempat duduk dia macam ada sungai. Yang sendiri dekat aku nampak ni. Tak ada bus. Oh ya. Slot ni nampak macam ada chalet. Kan? Jadi baik tukar nama, senang kata. So kita pun okeylah. Nanti kita akan once we launch this kita tukar nama official lah. Tapi HTER juga sebab SSM HTER. Tukar kat ni lah. So Tukar kita nama panggil resort lah je lah. Tamu Eco Rimba ke. Selamat datang. Terima kasih datang. Dah Okay, ini okay. dia. Okey. Alright, thank you. Okey guys. Kita mandi sungai lagi. Oh, puas mandi sungai. Iya. Mau jalan. Toes on the dock, old wood warm from the sun.
Cool splash on my Hujan. Hujan. Hujan balik. Okay guys, kita mandi sungai hari ni. Nampak mandi sungai. Pada pagi tu. Pada pagi ya, pukul 5 dah. Mandi sungai lagi. Hari ni hujan. Baru nak hujan. Malam panas. Pagi tadi panas. Tengah hari panas. Pukul 4 lebih tadi hujan. Sampai sekarang lah. folded map on the dash. Kool-Aid sneaks through the soup. Pine smoke caught in my sweater. Mugs of coffee making steam. Footprint stamped in the gravel. Lantern rattling on the hook. You laugh. The tent tries to tangle. I pretend I read the book. Under this canvas roof, stars in 1,000 rooms. Crickets like a cracked old tune, playing just for you and then me. If this is all we get. Ingatkan hujan kejap je, rupanya berterusan sampai ke malam. Jadi malam hari kedua ni kami cuma duduk kemah je lah. Kesejukan kan, semua tidur awal. Makan malam pun yang simple-simple je. Okey, selamat pagi. Hari ketiga di Hulu Tamu Eco Resort. Kita berkemping kat sini. Okey. So far 3 hari ni okey. Cuma semalam lah. Semalam hari kedua daripada pukul 5 petang sampai malam hujan. Lepas tu berhenti kejap and then hujan berterusan sampai pukul 5 pagi hari ni kot. Tapi alhamdulillah hujan saja, dia tak ada ribut, tak ada angin. Semua orang tidur dengan tenang. Okey. Cuma sejuk lah. Memang sejuk lah sebab hujan kan. And then pagi ni, sini lah cuaca pagi ni. Okey, berkabus. Boleh tengok kabus kat sana kan. So far bagi pendapat aku dekat sini okey, alhamdulillah. Fasiliti dia bersih. Surau ada, tandas ada, tempat shower ada, sinki pun ada kan. Dia punya parking pun senang. Macam aku tapak aku 1 dan 2 macam aku kat bawah, kalau boleh nampak kat bawah tu tapak aku 1 dan 2 dekat dengan parking. Cuma tapak 1 dan 2 ni bila pagi sampai ke tengah hari dia panas sikit. Sebab dia pokok kurang. Tapi bila ke petang tu dia redup lah. Kalau kat belah-belah forest sana, tapak dia memang redup. Memang best. Mungkin next time kita repeat, kita akan ambil tapak lain pula. Tengok macam mana. Okay, line coverage pun walaupun sometimes ada, sometimes tak ada, tapi okey lah. Maxi Sercom ada. Hari ni hari ketiga kita kat sini, hari last day kita. So kejap lagi kita nak breakfast kejap, and then kita dah start kemas lah. And then lepas tu, lepas siap kemas, mungkin kita akan mandi sungai balik ke apa kan. Tengok lah apa yang kita nak buat hari ni. Nanti jumpa balik. Okay, ni ya, bang.
Took my tired heart down an old dirt road. Boots kick dust off a heavy load. I found a clearing where the tall pines sway. Sat right down, let the hurt fade away. I'm healing in the forest now, breathing with the trees somehow. Every slow wind feels like your hand on my mind. Just humming in the quiet air, letting go of every care, one soft note at a time. Back to breathing pines. Back to breathing pines. Sunlight dripping through the branches high. Little specks of gold falling from the sky. River talking low round a mossy bend. Feels like this old world might be my friend again. Dede dah bangun. I'm healing in the Dede dah forest, bangun. Jom ni guys. breathing with the trees somehow. Every slow wind feels like your hand on my mind. Just humming in the quiet air, letting go of every care, one soft note at a time. Back to breathing pine. Back to breathing pine. I don't need the answers, just this gentle sound. Heart keeping quiet, feet on sacred ground. Every little whisper through the needle's eye says you're still here. You're gonna be alright. I'm healing in the forest now, Hulu Tamu. breathing with the trees somehow. Every slow wind feels like your hand on my mind. Just humming in the quiet air, letting go of every care, one soft note at a time. Back to breathing pines. Back to breathing Jumpa kita di dalam tempat yang dalam. Tempat yang dalam. Okey, gang. Kita dah siap kemas. Habis kemas. Okey, macam biasa, pastikan tapak yang kita tinggalkan tu bersih seperti mana yang kita dapat masa kita datang sini ya. Okey. Alright, kita dah kemas barang-barang semua. Sampah-sampah semua dah buang. Alright, jom. Tadi dah lepas mandi sungai balik. Sekarang kita nak balik lah. Kita nak check out. Alright, Hulu Tamu Eco Resort, tempat yang aku rasa okey. Mungkin boleh repeat lain kali, tapi next time aku rasa aku nak ambil tapak yang dalam. Macam cantik tapak dalam tu. Okey. Jumpa di video yang akan datang. Alright, thank you for watching. Check it out. Pukul 2 ni hujan balik ni. Kita tengok fokus lah, aku dua hujan balik. Dah 30% lah, tapi tak tahulah tengok macam mana kan. Jadi kadang-kadang pukul 2, 3 tak hujan pun. Jadi semalam, wah, daripada petang sampai malam sampai ke pagi. Itulah dia kan. Baguslah. Alhamdulillah. Okey tuan. Okey, Apa nama dia? Lupa tadi nama dia? Taufik. Abang Tuan Taufik. Okey. Ni kita punya CEO. Alright, CEO. So siapa yang nak
booking campsite ni, boleh datang sini lah. Dekat mana? Dekat kita dekat Rumah Wet kan. Tadi dekat Batang Kali. Batang Kali. Lepas tu dia akan buat satu lagi baru lah. Akan datang kan. Okey. Boleh lah. Campsite biasa-biasa je. Tapi best. Okey, InsyaAllah kami akan repeat lagi. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum. Crickets keep time while the flames climb high. Your head on my shoulder, the whole world quiet. I could live my whole life in a night like this, just you and me. In the dark we don't